Нохчийчохь шолгӀа тӀом бирзина масех шо даьллачул тӀаьхьа Американ Foreign Policy журнало нохчийн журналисташца юкъахь таллам бира республикехь шина тӀамах бевллачу бахархоша хӀун книгаш йоьшу хаьа Ӏалашонца. ХӀетахь царна билгалделира, Соьлжа-ГӀалин бахархоша тӀом бале хьалха хиллачуьнца дуьстича кхин башха дукха книгаш йоьшуш йоцийла. Ешахь а, цхьа атта чолхе йоцу литература. Нохчийчохь совет заманахь оьрсийн, арахьарчу классикийн произведенеш йоьшуш хилла бахархой эххар а детективашка, фантастикин, безамах лаьцначу романашка бирзина хиллера. Цул совнаха шаьш лайначу халонийн бахьанаш довза гӀертара нах. Цундела дукхачу декъана нохчаша лоьхура адамийн психологица йоьзна литература а, заманан йовхаллехь Оьрсийчоьнан, Нохчийчоьнан юкъаметтигийн историх лаьцна книгаш. Оцу йолу литературан юкъахь яра нохчийн яздархочун Айдамиров Абузаран «Еха буьйсанаш» историкан роман. 29-чу бӀешерийн юкъерчу заманчохь Нохчийчохь лаьттинчух дуьйцура цу тӀехь. ХӀетахьлера хиламаш бахьана долуш нохчийн цхьа дакъа Туркойчу дӀакхелхира. 15 шо даьллачул тӀаьхьа хӀун йоьшу Нохчийчохь бехачара? Цунах лаьцна дуьйцу нохчийн журналисто, поэта Чабаев Лоьмас. Тамашийна хетахь, тӀеман заманахь алсам бара книгаш йоьшурш таханлерчул. ЧӀурамаш летош йоьшура деттачу герзашлахь, еттачу бомбашлахь. ТӀеман хенахь дика еша а ло, яз а ло. Дахарна, Ӏожаллин дозанехь хуьлу хьо ала тарло. Цхьа серлоне, цӀеначуьнга кховда гӀертачу инстинкт меттах йолу-кх. Ткъа тахана Нохчийчуьра къам, ала тарло, цхьа тамашийна набарх санна деха. Оцу хьолах кхетар хила тарло. Ӏедална цӀарах лелачу пропагандисташа нахе дуьйцу, тӀом бац, чим мара гӀаьттина кхиъна Соьлжа-ГӀала цунна тоьшалла ду. Ткъа могӀарерчу стеган цхьа лаам, тешам а бу. Герзашца болчу наха ша дӀа ца вигчхьана, Кадыровна, цуьнан Ӏедална ца товшучунна тӀехула ша бехке ца вичхьана. Дукха тӀех эхъеллачу дагайовхоно хьан са а дуу, книга еша дог ца догӀу оцу хьелашкахь волчун. Таханлерчу дийнахь нохчашлахь безаш, бевзаш болчу яздархойн могӀарехь бу нохчийн меттан говзанча, доццуш, амма кӀоргера маьӀна долу дийцарийн автор Бексултанов Муса. Махках вала дезна, тахана Германехь веха Бисултанов Апти, Нохчийчохь веха Абдуллаев Леча. Кхо шо хьалха Нохчийчохь арахеза долийна «Готта» журналан коьрта редактор ю Питирова ПетӀамат. Цо бахарехь, тӀаьхьарчу заманчохь ешархойн чам дукха хийца а ца белла. Кху заманан Нохчийчохь тахана селхана санна дика йоьшу Айдамиров Абузаран, Мамакаев Мухьаммадан, Бексултанов Мусан книгаш. Гоьяьлла Тугузов Асланбекан, Хабиев ИсмаьӀалан поэзи, боху цо. Оцу юкъанна Нохчийчохь яздархошлахь керла терго шена тӀе озайо къоначу цӀераш гучуйийлар билгалдоккху Чабаев Лоьмас. Кхин дегайовхо йоцуш дац керлачу литературехь, кегийрхойн маргӀалш ю, кхин дӀогара седарчий ала мегар долуш говзанчаш цаьрца бацахь а. Махмудов Ӏийса, Хабаев ИсмаьӀал, Ризванова Айза. Дукха хьолехь Махмудовн дешнаш иллешка даха тарлуш хуьлу. Политика хьакха а ца луш яздо цо. Айза поэтесса ю. Цо язйо даймахках. Дукха хьолехь патриотизмех хуьлу цуьнан могӀанаш. Хабаев дика дийцархо ву. Нохчийн гӀиллакхех, мехаллех, доьналлах дика яздина цо. Нохчийн мотт чӀогӀа безаш ву иза. Делахь кху заманан литература зазадаьккхина кхуьуш ю олийла дац сан, кхетадо Лоьмас. ТӀаьхьарчу хенахь нохчийн маттахь арайуьйлу цхьайолу книгаш кӀоргера чулацам болуш ю олийла дац, боху Чабаевс. Цундела атта ца каро царна шайн ешархо. Ма-дарра аьлча, цхьадолу дийцарш цхьа къаьсташ чулацам болуш, сюжет, идея йолуш а ца хуьлу. Дукха хан йоццуш иттех Нохчийчохь араяьлла книгаш яийтинера суна. Ешархочун ойла тӀеозор йолуш цхьа а хӀума ца карийра суна царна тӀехь. Хаьа, авторо язйина, тираж зорбане а яьккхина, амма царех бала пайда бац суна хетарехь цхьа цуьрриг, тешна ву иза. 40 шарахь библиотекехь белхаш бина ю Хацуева Ӏайна. Ша тидам барца Нохчийчохь хьалхара тӀом болабалале Ӏаламат дукха бара, боху цо, книгаш йоьшуш. Дукха а чара хоьттура нохчийн маттахь язйина книгаш, дагалоьцу цо. Нохчийн мотт Ӏамо лаам бара нехан. Хьалхара тӀом балале, республика йозуш йоцуш санна дӀакхайкхинчу хенахь шайн истори хаа лууш дуккха а бара. Дукха хьолахь бераш хоьттура нохчийн, оьрсийн поэтийн байташ, туьйранаш. Кхечу къаьмнийн литература хоьттура баккхийчара. Массо а книгаш тӀехь, къаьсттина Американ, Британин, Францин классикаша язйина йолу кинош яьхнехь, интернетехь цаьрга хьажа аьтто боллушехь, нохчийн ешархочун интерес тахана кхечу къоман литературехь йисина, боху Чабаевс. Церан цӀераш дика евзаш ю, боху цо. Шекспир Уильям, Байрон Джордж, Стендаль, Хемингуэй Эрнест, Гюго Виктор, Диккенс Чарльз, Свифт Джонатан, Твен Марк. Дукха а чара еша йоьшу Чейз Джеймсан детективаш, Лондон Джекан дийцарш, Дюма Александран романаш. ХӀара материал кечъеш Кавказ.Реалин корреспонденто къамел динчу хӀораммо а дӀахьедира, кху заманан нохчийн яздархошлахь къаьсттина гоьваьлла Бексултанов Муса ву бохуш. Ткъа яздархочун шена хетарехь, Нохчийчохь висина ванне а вац И Ӏаламат кӀезиг бу ненан маттахь книгаш йоьшуш. Маршо радионо еллачу интервьюхь цо латкъам бира, ша хӀокху тӀаьхьарчу 15-20 шарахь волчу ешархочунна аьлла цхьа къолам хьокхур бацара, хӀунда аьлча хӀара зама къам цхьа галморзах даьлла хиларна аьлла. Цхьа 50 шо даьлча, цхьа кхин чкъор догӀур дац те, мотт хӀун ю, мохк хӀун ю, къам хӀун ю хууш бохуш, яздо-кх ас, элира Бексултановс.